ซลนะเอครูตังซลกันทออาขนมเปรย์นะมันได้สกอลเตสไรงีกามาเล่มาตันนะฮะเลียบองอ้ายบรรหาตะเนี่ยตังซลเลียบองติดเลียบองตีเนื้อตะกี้กิลูเลียบองตันดักนะอัดดักเลียบองไม่ก็อัดดักจับรำไหมตั้งเซลเอาไม่เอาได้บางใส่ใส่เนื้อกระพงซองตาตาอย่างหนึ่งตอนมีนสังซาเต้เอาเล่ามีนอาคอนเซลมวยประหัตวิญญาณอาเครื่องอาดูตาหน้าเครื่องด้วยเจี๊ยบเลยปราศาสตร์เต้าหอยอาเตรียมดมทมอสบายเชิงกุกบาลเครื่องប្រសាទមុខមើលអន្ទះបាញ់ប្រសាទកប់ក្នុងអាចកោយូរហើយអូជើងអង្គទៅនេត្រូទៅទៅទៅទៅកាត់ជើងចោលហើយឯងអញមកមកស្គងឌក់ហើយឯងណាអានឹងនឹងធ្វើអក្រក់ប៉ុណ្ណឹងធម្មតាយើងមនុស្សស្អាតធ្វើអក្រក់វាប្របាកណាស្រីកំពុងសោមឈរផោមទៀតហើយខ្ចលបងល្វើយល្វើយស្គាល់ហើយក្លិនស្រីបងអ្នកស្វាយរៀងខំមកស្ទូចត្រីមិនគួរណាថ្លៃអូនផោមលឺដូចកង់ឡានខ្ទុងអោអូឈើទៀលកុំទៀលកុំជេធ្វើមិនដាច់មៀងមេអូនញ៉ាំសន់ដែកដីខ្លួននៅក្រមុំច្រាំងមិនគិតស្អីសូមផ្ដាំទៅថ្លៃបើផោមដាក់សាយលែនផងបានបត់នេះដែរផ្ញើជូនកុំអ្នកខាត់ស្បៃរៀងទាំងអស់ផមតាឲ្យដាក់ໄសលែនកុយស្ទួយត្រីនៅឆ្នេរអូនជើទៀលណែណាកុយកុយកុយលុះសុដាំងអឺកង់ឡានបែកងាកមើលឃើញឡានទេអូចឹងអាផអត់តែឃើញកញ្ញាកញ្ញាកដៅពីអ្នកដាំងថែលថែលហ្នឹងខ្ញុំតាមមើលទេទូកង់ឡានមិនឃើញឡានផងលុះទាំងទៀតឡើងប៉ាំងស្ពុតអូយប៉ែផមខ្លាំងណាចឹងអាទឹកកលើកសមុទ្រភាំងភាំងហ្នឹងអាលើកកលើកហ្នឹងផមឯងមែនទេអានឹងគេចោអានឹងយកកាយដីតែមានមកនិយាយខ្ញុំគេតមហ្មងតមគេតមឲ្យស៊ីគ្រឿងសមុទ្រទេអឺមកចឹងគេតមឲ្យស៊ីគ្រឿងសមុទ្រហ្មងមកចឹងឲ្យស៊ីបានតែមឹកប្រកងក្តាមប៉ណ្ណឹងហើយចឹងមកគ្រឿងសមុទ្រហេគ្រឿងសមុទ្រទូកអំបោឲ្យតាអូអានោះក្តាមសមុទ្រតតែឯងអោតតែឯងហ្នឹងតណតែឯងណាតែឯងណាអត់មានតាណាទៀតតាគូឯងខ្ញុំហ្នឹងអើអាមានណាទៀតអើមានណាទៀតតាអញតាឯងតែមួយអើតាអញហើយឯងហ្នឹងអើឯងណាយីអានេះយីអំលើយឯងកុំកាត់រកអពាក់មីវាយកខ្ញុំមានអីវាទេខ្ញុំក្មេងខ្ញុំដឹងចាស់ទុំអំឯងមិនអំខ្ញុំអើអញខ្ញុំមិនគ្រប់ណៃអើគ្រប់អញយីអានេះវៃយីហើយអាអាណានេះអាពាក់មីអើអានេះអាឆែបអាឆែបអាកពុយថោអាពុយថោយកអំជើមអញជេបានមុនអញជេបានមុនអីខាងហ្នឹងពូជវាថោកមែនថោកមែនអើឥឡូវអាចជួចៅគូកែវពូជពូជចំមិនថោកទេមិនថោកទេថ្លៃជាងអាចដែរអើដល់ស្លងស្លងគេរូបវាដាច់តោះនេះប្រងងថ្ងៃមានប្រឹងប្រែងរៀនធួរៀនអាសូតអីទេអញអើគាត់វិលលើដៀលទៅពូជអញហ្នឹងអើពូជអញថោកមែនហ្នឹងសូមសួរគ្នាតាប់អញរៀនមានធរអារៀនសូត្រណាប្រឹងប្រែងណាមានចំណេះវិជ្ជាក្នុងខ្លួនវាជាងអត់ដែរយល់នេះអត់គុណគុណអាស្អីហេយ៉ាអាឡប់យ៉ាយ៉ាអញយ៉ាយ៉ាមែនយ៉ាមែនអ្ហយ៉ាកៃយ៉ាអើយខ្លាំងណាស់អេស្អីគេប្រកាន់នេះអញយ៉ាណាខ្លាំងណាស់អើយ
anh thả mềm dĩa đấy à? Hả? Bị cái đấy nè. Ờ, thôi nè, đang phun anh dĩa. Hả? Cho anh dạy cái cho. Anh cừu tăng sao? Cừu tăng sao là một anh dĩa dĩa thế à? Dạ, ô, dạ tầm mục nó bày chân bạch ta. Năng, năng, năng. Màu đang là lê rừng lạc hào, lê rừng. Bạc hào mà xa, ở do cả ai máu lê chân. Dạ chân bắt ở đây mà anh dạm bệnh nha. Ôi, dạ chân bắt anh. Dạ cầm bông sao mà. Bảo dạm bệnh mà anh kì miên có áo xa lì. Áo này dạy trao dạ chân bì. À, tức xa mốt. Mẹ này anh chay xa mốt. Anh ấy dạ chân bì oyster đó. Ai ta na nè. Nhỏ khá lù. À xì là anh. Ừ xì. Khá dạ nà, khá dạ, khá dạ. Hay khá dạ. Khá dạ. À ta bóng kia ta khá dạ. Bơ bơ đi dạ đôi ở miền đi ớt cha hợp hông. Anh xì ba nà. Đừng nà sọ đằng này hông. Anh xì ba. À xì ai ta na, ai ta na. Anh ra. Anh với tình yêu với ớ lơ. Ồ ai nà. Tâu nà kì vay năng, tâu nà kì vay năng này à. Ồ. Rồi mà nãy mơ ồ. Nãy ngày anh mau bùng sao mày tao bùng spứ cái bài hai. Nè nè nè, anh chị anh cứ thông báo được lu ban chọ. Ồ. Ất tầm nông sao mà. Ất khát này. Dương sầm đánh, ất đang sầm đánh. Ây mà thôi thôi chẳng ất trời bình nè tao. Ừ. Ây tên nà chứ. Ây tên nà tên đây. Vìa chê. Tao na có kê vay, tao na có kê vay, lâu đá rốt tăng sal miên tiền lắm. Ồ, nè, ở đây mạch con mùi cừu anh tới. Nè, cừu mạch, anh bằng đó sao hoàng. Ồ, bà cái nè. Cừu ơi, khỉ khả mà. Cừu chân là bắt anh. Gót mình bằng riêng cho lưu cho cái tới, còn bằng riêng cho chúng này đang làm bấy cà phía luôn, cà phía sọc phùm dừng. À, mẹ này. À, nè, cà phía mù lò, anh cầm rùm được tuần sau nha. Cà phía cà phía tầm nữ lò đó. À, anh cầm hạt, hạt con mùi chia sá lọt mình chồng ngư trong luôn điện. Ờ. Hạt mà nhất. Hạt đó mà hạt bán nó côn mà chuột. Hạt mà chứ hạt xì bài cháu đó hơi dạ. Xì tư. Ở thế, ở thế, ở thế. Hạt xì cháu nó. Ta mà côn phê anh thế. Mày bọt á. Mơ riêng thế. À chồng dạng xì côn anh thích. Hạt miên màu riêng riêng xì anh thế nè. Ở thế. Dạng xì xì nè. Anh xì mà chốt một anh chẳng nè. Anh xì thế mà xa chừng năng lâu xì khá. À hạt ạ. Hạt đàm anh. Hạt đàm. Thế mới sạp cừu à? Đã bìa. Bạn mà sạp cừu thì ạ trô lệ. Dựa trô. Dô, ạ cừu này cười, ạ sạp tao này. Ạ thưa thưa ta cừu. Thôi thầm anh nha mau, ạ sạp cừu nha anh cười nha. Cười cười anh nha mau. Ê, trô cười nha. Ôi cười nha, cười nha cầm bàn. Sạp tam anh. Dô, anh rộp mùi bị bếch, sạp tam anh, tăng sạp mặt thì tam anh. Ê, thơ mấy cừu anh. Ồ, thái hạ tam hả? Thái hạ tam. Ồ, trông quá. Mùi, lời anh dọc bắt cái chanh màn ăn chiêng chạy phật trá tơ miền ở bây khó mình nữ sợi pro chạy phật đốt nì bê sổ vắng bạch xoay lùi tì viết chi rưỡng phật rò bọc nhóm chạy chma món tia rư có xe ôi tay pro hết băng chia bắt bê khơi nhóm trời prong pro hạt bà sân bắt công bọn tô nhóm phật xì lâm đạp thân nạ nẹ thao tiệp xôn bóng bồn chui chiếp này cứ rương nhóm bà sân lùi tư kê tôn nhóm liệt đai xôm thả tôm ỏi quay khá nhóm vì chữ khlang nàng thằng ngày chàn đọt thằng ngày á tất kê quay khá nhóm mình đai lù riêng cài chùm sất rô bù bù phật lông đắp nhẹ thao tiếp.